Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristerie fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu fodewooko 28 dei fu oktober di pasa de, da president Chandrikapersad Santokhi sete wan wookokulu, wan komisi di den e kai Raad van Internationale Sancties. VN, dati na a gaan mama orga fu goontapu, dan a den ten, den yali di pasa baka, da den be kai ibiiwan kondee fu solugu taki a sani di den e kai terrorisme anga taa taa sowtu ogii du a ini a goontapu, ibiiwan kondee mu feti a sani de. Da na so meke Saanan sete a wookokulu ya so fu luku den pisi toli de en feti a sani di den e kai terrorisme anga ogii du a ini goontapu. Saanan langa wan ana gi Jamaica na a se fu corona piin. A Pfizer vaccin, Saanan gi wan partij na a se fu Jamaica. Jamaica abi wan schaarste na a se fu corona piin, den ná abi sai. Da fu di mofu be meke a ini CARICOM vergadering, CARICOM kuutu, taki den kondee a ini Caribisch gebied be mu langa wan ana gi denseefi, na so meke Saanan du a pisi toli ya. Masaa Ramadhin, Volksgezondheid minister, tyai kon a fesi taki anga a pisi toli ya, da Saanan taanga enseefi a ini CARICOM. Na so Saanan steun Jamaica anga Pfizer vaccin. A kustwacht fu Saanan nanga Guyana e meke moiti fu wooko a makandii anga denseefi. Den sidon a tafaa, poti sani a pampila tapu fa a wooko makandaa ya so mu waka, fu di a de so taki ala den tu kondee ya so abi denseefi problema na a se fu a kustwacht, dan den tu kondee ya o wooko a makandaa. Disi ya komoto a ini wan taki makandaa di a edeman fu a kustwacht fu Guyana be abi anga a edeman fu a kustwacht fu Saanan. Du fu Guyana be kon miti du fu Saanan en den be sidon taki a makandaa. A so den poti a pampila tapu fa den wani a wooko makandaa de, en a sani ya den o langa en gi den tu regering, a regering fu Saanan anga du fu Guyana, fu den keli en luku. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristerie fu Communicatiedienst Suriname.